emsebenzini nijongana kakubi, sikhona isichitho. Iyeza lokwenyusa umrholo wakho nalo likhona xa uzondwa ngabantu. Xa usokola ngeshishini lakho okanye uphakathi kumashishini amakhulu, ukuba wathenga umzi womntu mhla wangena ngentlahla yakho, iyavaleka. Abantwana bengafumani imisebenzi, xa ufuna indoda ibe ngeyakho wedwa ungayifangi namntu. Naxa ufuna ukuthandwa ngabantu bakuloo ndoda yakho, mfowunele umkhulu Njomane kule nombolo ngu-079 281 9947. Mandiyiphinde ngu-079 281 9947. Umkhulu Njomane luncedo lwakho. Simame ngazo zozibini ke phaa kwiintengiso zasala zasibeka phaa kwimizuzu eyi-16 ibethile intsimbi u-2 o'clock. Nditshilo ke mphulaphulisi naye apha uCindy Yewu, manager of Imfezeko Family Development, which is an organization, non-profit organization. Sabe sincokola ke about ukurana i-non-profit organization as a business nanjengoko yona ke kungalindelekanga into yobana ingenise ingeniso. Masiqale ke ngoba kutheni naqala le organization, why and what inspired the creation of i-NPO yenu, and what gap were you hoping to fill kwi-communities enisebenza kuzo? Okay, siqale kuba yintoni yasi-inspirishayo. Yes. Mosi ndikhulele apha ezilalini ne njengoba sikhulele apha ezilalini nje umama wethu wayekade esebenza eRhawutini, waphelelwa ngumsebenzi eRhawutini, kwanyanzeleka ukuba makahambe ayokhangela umsebenzi eBhayi, then wawufumana ke phaa eBhayi umsebenzi. Qha ke ngoku Mosi uyabona izikolo zethu, it's the fact, izikolo zethu azikho more like azikho kwi-advantage eninzi abantwana abaphayana uba babe exposed kwizinto zoba umntana uyakwazi nyhani ukubhala, uyakwazi ukuthini, because asinazo ezi resources zincedisana nootishara, because utishara abantwana eklasini bangaba baninzi but soze bangabikho abaya bazawusilela bashekele emva nje kancinci. So samuva ke from apha ezilalini sihamba sohlala eBhayi nomntu asekhaya. I think she was doing grade 2 at that time. And then kukho i-organization eyayikhona kuthiwa ngu-Umhlali. Umhlali nayo ke yayine-after school programs, uncedisa abantwana nge-homeworks, uncedisa abantwana ukubhala, yonke laa nto leyo, ukufunda. There are also other activities ngaphandle kokubhala, into spelling bee, yonke laa nto leyana. So uawethu kwafumaniseka ukuba akakwazi ubhala. Njengobesuka nje apha ezilalini ufumene o-level 7 kwiripoti yakhe, kuthiwa uyakwazi ubhala, uyakwazi ukuthini, but when it comes to uba makenzise u-ABCD, akakwazi kwa ukwenza u-ABCDEFG. Yabo, nditsho kwa ii-vowels ezi kunzima for uba makakwazi uconstructa i-sentence umntana, kodwa kuthiwa ufumene o-level 7. So umama wahlala ke wamane incedisana naye, mane mfundise izinto as much as kwakunzima ke uba makakhawuleza uadapta kuloo nto leyo mntana, bafuneka ngoku ndifundile, funeka ndiye esikolweni, ndifike ndame ndiyotya ndiphinde ndigoduke. So funeka ndiyazi uba xa ndibuya esikolweni ndiyabuya ndihlale ezincwadini zam, I study and then ndiyazi uba ndizawupasa ngolo hlobo. So utishara awethu aka-grade 2 wathi kuye bana lo mntana lona akakwazi ubhala, ufishi ke ngoku asizukwazi ukumthatha simnyusele simse kwa-grade 3 engakwazi ukwenza next, sabe siyambulala lo mntana lona. So into makayenze, makabuyele kwa-grade 1. Uyaxelelwa ku-awethu ngumama, awethu utishara wakho uthi. So kunyanzelekile uba mawubuyele kwa-grade 1. Athi awethu, hayi mna mama soze ndibuyele kwa-grade 1 mna ndiyofunda nabantwana, ngosuke kuthiwa ndiyasiyeka isikolo. Mind kwa-grade 2 lo mntana akazi nix. Kuthiwa makabuyele esikolweni, makabuyele kwa-grade 1 ayofunda nabantwana bakwa-grade 1, uthi yena ngeke akwazi uyenza loo nto leyo. So umama wafumaniseka uba okay, there's this organization apha eyenza le nto, wamthatha ke wayomfaka phaa kwi-Imhlali organization, wancediswa ke phaa eMhlali, sentsho banako ukumthantamisa umntana, bamnyusela, sentsho bamfundisa kakuhle yonke into, bethe chu naye kakuhle. Then kwaphele ke ngoku awethu kuthiwa hayi uyahlala kwa-grade 3, uyahlala kwa-grade 2 because noko uya-improva
kunalaa nto ebefike eyiyo. Yes. So kwahamba ixesha apho ke i-organization yaphelelwa zii-funds. Kwathiwa ke i-organization abantu abasebenza apha asizukwazi ubaqasha, asizukwazi ubabhatala, so kunyanzelekile uba siyivale i-organization. Yavalwa ke ngoko ngolo hlobo i-organization lena. And then umama wadecide, no man, since I have this degree ye-social worker, let me go and register an organization ezawuncedisa aba bantwana, because nama also had umntana ebekade estrugglisha. So ndicingela nabanye ke ngoku abangenayo the privilege yokufumana umzali ozakusa kwii-organizations ezinjeyana, uphele ke ngoku ungazazi noba mawuthini, ungumntana uyahlala qha imane unyusela kuthiwa hayi yakwa-grade 5 yakwa-grade bani mind you awazi nix. Yes. So wahamba ke ngoku wayirejistarisha i-organization kwa-social development, yaregistered ke ngoku i-organization ngolo hlobo inspirishwa yile nto ka-awethu, uyabo, because efuna ukunceda nabanye abantwana abangenabo abazali that have the privilege yokubathatha babase kwiindawo ezobancedisa, like so that they can get extra support. Okay. Yes. Abantu ke abaninzi size ke kule nto ye-NPO, yi-non-profit organization lena, Yes. ayenzi profit, but it is run ke mhlawumbi njenge-business nangona ke kungathengiswa nto. Yes, Yes. yes, yes. So abantu ke assume that xa i-business ingena-profit, i-NPOs azihambeli ndawo. Kule organization esithetha ngayo ke namhlanje ingaba i-success kwi-organization yenu niyimeasurisha njani, considering that akukho ngeniso yenziwayo yile business? To ukungena kule nto ithethayo, ii-organizations, especially ii-NPOs, when it comes to i-finance, we are struggling kakhulu. We are struggling, but siye sizame uba at least sikwazi ubetha imali from our own pockets. Mind you, aba bantwana baninzi abasisebenza ngabo. Abantwana xa sisithi bayahlala after school, maybe they're gonna stay for like an hour. Funeka bebe nayo into yotya abantwana, at least noba zizitoki ke, noba zizonka, noba yintoni. So iye yanzima for thina ukuba sikwazi ubi-organization yethu ibe successful, but from the community isupport esiye sayifumana kuyo, it was very good. That's why thina siye sakwazi uba sikwazi uqhubekeka nabo bantwana kude kuphela unyaka, because abazali babesithi no man, because sifuna abantwana bethu bapase. It's fine, i-organization mayiqhube, thina siza umntana ndizamphathisa ilunch extra xa siye esikolweni. So andinothi mhlawumbi zizi ii-difficulties esizifeyisileyo thina as an organization zinkulu kangako, but at least when it comes to abantwana, noko besikwazi uncediseka ngabazali. I-challenge ibe kwii-tutors zethu, because sithatha aba bantu bano-grade 12 mos ne, njengoba beno-grade 12 nje, umntu uhleli akaphangeli akafundi, siyamthatha sithi khawuze uzovolontiya, yabo. And ke ngoku abantu abathanda uvolontiya, abantu abathanda uvolontiya, they like uba mandithi xa ndisebenza ndifumane noko into engenayo ukuthi noba yimali yesepha. So ke ngoku thina yile singenayo nathi for thina. So I think yiyo yodwa i-challenge thina esiye sathi safeyisana nayo kakhulu, uba kuthiwe i-organization according like regarding i-finance, Okay. yasilela kuyo. Okay, fine. Ndisiza kanye kuyo yonke loo nto leyo, size kwi-operations, daily operations. Nangona ke mhlawumbi ke kuye ninyanzeleke into yoba abantu abancedisayo nibacela into yoba bavolontiye, abazali bazi-ofarisha into okokubana bona bazawufaka ii-lunch ezi-extra, but zikhona ezinye ii-operations eziyenzekayo apha within the organization. Mhlawumbi nidinga i-furniture for abantwana abahlali, okanye mhlawumbi nidinga ubhukisha indawo enizawuqhubela kuyo ii-classes. So without a profit as i-goal yenu, nizisustena njani ke as day-to-day operations? Siye sibe ne-relationship nesikolo. Abantwana ayingabantwana esibakhethayo kuthiwa apha ekuhlaleni sikhetha abantwana bathile, no. Siya esikolweni sifike sithi, okay, principal, mhlawumbi basithetha no-principal okanye u-deputy principal, sithi principal, sinale organization senza oku noku noku noku. Into esiyicelayo yokuni, sicela nisiboleke iiklasi zosebenza after school. Then ibe nguprincipal ke ngoku ozawuvuma uba okay,
axelele ke mhlawumbi ibhodi okanye axelele abanye ootishara, because kwezinye izikolo iklasi kuye kuthiwe yekatishara. Yabo utishara uhamba nasisitixo seklasi yakhe. Yes. So uba kuthiwa okay kukho itutor ka-grade 5, ufuneka mna as manager ndihambe netutor sihambise kwitishara ka-grade 5, the actual teacher, so that kube kwi-relationship between utishara netutor lena. Uyayazi uba isitixo sizawusheka kuwe, ukwazi ke ngokuba uhlale eklasini ufundise abantwana after school. Okay. Siye sikwazi usebenza ngolo hlobo because asikabi nazo thina office esithi zezethu. Okay, coming to financial challenges ke nezinto ze-logistics mhlawumbe ii-resources nezazidinga incwadi and whatnot. What are some of the biggest financial and logistical challenges enithe najongana nazo as i-organization, and how did you overcome them? As ba besenditshilo, like ise-organization esakhulayo, asikafikeleli kuthiwe mhlawumbi sidinga into ezinkulu. I-major problem yile yokutya for abantwana, because ngoosingaye bethu abayana, ngoosingaye bethu, and funeka ke nyhani ke sijongane nabo kuqala phambi koba sijonge uba okay organization yintoni eyidingayo, mhlawumbi sithi ii-offices, ii-laptops, izinto nje ezi-materialistic. Okay. Andanoba ndiwuphendulile laa mbuzo wakho. No, ndiyakuva. In terms of challenges zenu, you do have i-challenge ye-finance, which comes to my next question. Ingaba i-organization yenu since iqalile ingabi khona mhlawumbi funding eyakhe iyayifumana? If kunjalo mhlawumbi yayivela phi? If not, yeyiphi iminyango nithe nankqonkqoza kuyo nikhangela i-funding for i-organization? Minintsi kakhulu iminyango esithe sankqonkqoza kuyo sizama ukufumana i-funding. Nalapha kwa-social development sizamile si-aplaya kwi-funding eziphumayo. And then khona ke neevenkile ezi zinkulu endingazuzibiza ngamagama emoyeni. Si-aplayile nakwiivenkile ezinkulu, but iye yanye ivenkile yasiphendulayo kungokuya sasisebenzisa ezwide ke ngoku, I think it was 2019. Yeah, safumana phayana basinika I think i-500. Yeah, they gave us i-500 sathenga izonka, sathenga iijusi, izilapaloni, senza for abantwana. Yiyo qha indawo esakhe safumana kuyo i-funding esithi noko yalenza utshintsho kwaba bantwana. Otherwise kwezinye kudala sankqonkqoza Anikaphenduleki. asikaphenduleki. Ngenxa yezinto ezinjalo ke ubusowutshilo ubana ke kuye kunyanzeleka mhlawumbi for ezinye izinto nibethe epokothweni zenu. Ingaba mhlawumbi zikhona iindlela ezi-creative enikhe nizicinge zoba ni-raise ii-funds okanye mhlawumbi ni-secure ii-resources enizidingayo without ke ukube nibe nikhupha kwezenu ipokotho? Okay. As banditshilo mos uba i-organization ayisebenzi qha ngeencwadi zomntana. Siboosta ii-skills zabo in terms of like ufunda. Bakhona abantwana I meant to say ukucula, yes. Bakhona abantwana abaculayo apha, khona abantwana aba-actayo, khona abantu abaziimbongi. Sakhe senze i-talent show. Oh, okay. Talent show, sibafundisa udansa, sibafundisa ntoni, and then senza amatikiti, sithengisa amatikiti ebantwini. And then abantu bayaza bazobukela i-talent show. Ngolo hlobo sayenza imali, at least I can say uba yasinceda bosenza kwangaba imali uba okay guys, le nto lena it's not only going to benefit us, it's going to benefit you, because le nto lena siyenzela nina. Yes. As banditshilo uba nam ke ndingumntu oculayo mos nodensayo nothini. So I was the one teaching them ba okay guys, nansi into kufuneka niyenzile. Nabo ke ngabantwana, uthengisa amatikiti, unika umzali wakho athengise emsebenzini, yonke laa nto leyana sakwazi ke ukurayiza ngolo hlobo, fundraising yethu. Masize ke ngoku kwitim yenu yabantu enisebenza nabo, nitshilo nathi ubana ngelishwa aninazo ii-funds zoba nibabhatale abantu abancedisayo apha kwi-organization. Niye nibatsale njani okanye mhlawumbi nibagcine njani abantu aba-passionate abakwaziyo into yokubana bancedisane nani baqhubeke besebenza when you can't always offer i-salaries kubo okanye mhlawumbi noba si-stipend, into ezinjalo? Okay. Umama into ebedla ngoyenza, ebedla ngoba at least xa mhlawumbi urholile kuthiwa okay, abathengele loo nto, loo KFC mhlawumbi, ngobiza emoyeni, abathengele inyama, sentsho
okanye iidrinki abanika imali kuleyo mali anayo mhlawumbi 50 rand kuloo mali anayo, at least umntu uzawuappreciate uba noko andisebenzi nje. Sometimes besikade siphuma siye elwandle kube mnandi nje sonwabe thina as the team. So at least I think yiyo into eyayibamotiveyitha uba noko ndiyayazi uba le organization le ayinamali, but at least bayazama noko uba nathi sizifile ngathi noko ikhona into esiyenzayo, not uba unga-appreciatwa kwa uappreciatwa ngomlomo qha. Okay. Ingaba ke ngoku ii-volunteers ezi zenu zidlala indima engakanani ekubeni incedise ekwenzeni umahluko? Ndingathi ziwudlala kakhulu, zidlala indima entle kakhulu ii-volunteers zethu, because aba bantwana sisebenza ngabo njengoba nditshilo uba asijongi qha emntaneni, sijonga nakwikhaya lakhe. Benza ii-home visits kujonga uba ikhaya lomntana lingaba lime njani, ingaba ikhona i-assistance umntana ayidingayo okanye umama womntana ayidingayo, because yonke laa nto leyo yayiqala ekhaya. Into eyenzeka ekhaya umntana iye im-affect. So sizame ngandlela zonke uba masiqale sijonge uba ekhayeni kunjani. If ever khona into engathi iyasokoliseka endlini, mhlawumbi ndithi kukho umntu otya itreatment, for example, kukho umntu otya itreatment, simeyikha sure uba laa mntu lowana uyayitya itreatment yakhe, because ogulwa kwakhe ngenxa bengayityi itreatment izamafektha laa mntana esikolweni, because akazokwazi uconcentrate eklasini. Uzawuba nalaa nto uba eyi kanene ndishiye umakazi endlini egula, so andikwazi ngokuba mandiqhubekeke ndibheke phambili. So ii-tutors zethu bezizama ngandlela zonke uba zibhilde a relationship between bona nomntana. Yabo? Yes. Umntana ngamnye uyayazi uba ndiyakwazi uya kusisi xa ndinengxaki ethile, ndiyakwazi uya kubhuti xa ndinengxaki ethile, uzandinceda. So I think i-relationship yabo, it was very strong, because nangoku besesiyekile usebenza kukho abantu bebendibhalela kuthi heyi Sindi, aba bantwana abasidibana nabo abanye base-high school ngoku, because besafowukhasa kwii-primary schools. So aba bantwana base-high school ngoku kumane kuthiwa yho hayi bhuti wasinceda sana, ngoku ndiyakwazi ufunda, ngoku ndiyakwazi ukwenza into ethile ngenxa uba wakwazi undincedisa endaweni ethile. Ungazange wandijaja uthi hayi suka mhlawumbi wena udom okanye u-10 okanye u-10, but wakwazi ukundinakamela, uqhubekeke nam kakuhle. So ibintle ukuva i-relationship yee-tutors zethu nee-learners zethu. Okay. You are running i-NPO that is registered, right? Yes. Abantu ke ngoku babanazo i-misconceptions ngayo uba okay fine, yi-NPO inoba mhlawumbi ikhona imali abayifumana okanye into mhlawumbi zikhona ke i-misconceptions ezifana nolu hlobo nezinye. What is the biggest misconception ongathi yabona ke le this is the biggest that I've come across about how i-NPOs operate? Cela uphinde okwesibini umbuzo wakho. My question is, what would you say is the biggest misconception abantu abanayo about how NPOs operate? Abantu baye bacinge nyhani NPO. ii-NPOs zinemali. Kanti that's not the case. There's a difference between a non-profit organization nezinye i-organization esele umntu wakhona enayo imali ngokwakhe. And also abantu, they think it's easy for i-NPO bayifumana funds. That's not the case. It's not easy. Ne? And andiyazi uba ndingayibeka njani ne, but what I can say is abantu, they tend to think organization once ukuthiwe we are registered under social development sinemali. Oh, okay. We see NPO, hayi noko sozithi kanti azikho ii-funds ezingenayo kule organization, banayo imali. Essentially ayinokwazi uoperate a non-profit organization without any funds. Kanti we can operate without funds. So I feel like abantu, they tend to think otherwise nge-NPOs, whereas you need to research banyani le NPO lena ingabi nayo na imali, because i-NPO ingahlala for 7 years ingazange yanayo ii-funds. Umzekelo thina we've been operating since 2018, but still we don't have the funds. It's hard for us uba sifumane ii-funds. Oh, okay. Okay, fine. Now moving on to the impact and something lighter other than ukusokola ufumana funds. Can you share a success story that reminds you ba why the hard work eniyenzayo ukufundisa abantwana ukufunda and other things, why is it worth it?
Like a story that you can remember ba okay fine mhlawumbi ngoku sasi-operator endaweni ethile saye sadibana nomntana wayo lolu hlobo and then kwenzeka ntoni like success story nje that has got to do with the hard work eniyenzayo. There was sorry, there was umntana esasisebenza ngaye. He was disabled. Mhm. Laa mntana lowana wayengakwazi ubhala, wayengakwazi ufunda, wayengakwazi uthini. Mm. I was the one handling istori salaa mntana. Mhm. So I did a home visit ndayobona ikhaya lalo mntana. Xa ndifika ekhayeni lalo mntana nesimo naso asintlanga ne. I tried ukuthetha nomzali, mzali man, ingaba ningaludinga njani uncedo ne. And then umzali wakhona was like, no man, siyalidinga uncedo lwalo mntana because ngamanye amaxesha uye angakwazi uvuka esikolweni because aqaqanjelwe ngumzimba, uye angakwazi mhlawumbi ufunda because udemotivated nje yena laa mntana. So laa mntana ndazama ukuthetha naye, sincokola mna naye, and I think I was the only person awayefila comfortable than ebantwini bangaphandle awayefila comfortable uba makathethe naye. Lo mntana lona waphele ngumntu okwaziyo ngokufunda, waphele ngumntu okwaziyo ubhala because we were working closely nalo mntana plus nomzali wakhe, sincedisana nomzali. Mzali, umntana simnikile homework namhlanje, ndicela uze umjonge uba uyayenza na. If ever ikhona nje into astruglisha ngayo, call me, I'm just a phone call away, ndizayibamba mna, ndizawuthetha naye. So waphela laa mntana engumntu osithandayo ngokwesikolo. I feel like waphele evuseleleka yena uba no man, nam ndingumntu, I can do this man, let me not compare myself nabanye abantu because mna ndim, I'm unique on my own, ndizalwe ndingolu hlobo ndingalo, uThixo zange enze mistake. So waphela laa mntana engumntu nje okhula kakuhle ngoku, sembona uba uyakwazi ngokudlala nabanye abantwana naseklasini, uba ndibuza umbuzo uyakwazi uphendula, uyakwazi uthini, senalo elaa themba ngoku livuselelekile ngenxa ye-organization. Ungathi kumntu omtsha okanye umuntu osemncinci osakhulayo ofuna mhlawumbi ukuqala eyakhe i-non-profit organization namhlanje, ungamcebisa uthini about the business side of things apha kwi-NPOs? Mna ndingathi zama ukuyimarket i-organization kangangoko uba ungathi uyimakethe khona, and nento oza nayo mayibe yinto ezawutsala umdla wabantu and iba constant ekwenzeni loo nto uyenzayo. Ungayenzi uphinde uyeke, uyenza uphinde uyeke because once umane uyenza uphinde uyeke, umane uyenza uphinde uyeke, abantu bazawuba ngathi wena umntu wayo uze nayo, you're not taking this serious. So sizawuthini thina ube sikhathalene nomntu ongayithathi serious kwale into yena ayenzayo. So work hard, make sure that when you decide that wena ufuna ukwenza something, make sure ba yinto ozawuqiniseka kuyo, awuzuyenza umane uyiyeka, uyenza umane uyiyeka. So xa uyiqala, iqala uyenza uba uyazi uba uzayigqiba. Yes. Okay, fine. Looking ahead now, what are your hopes for i-future ye-organization yenu, and what support would help you into yobana nikhulise i-impact eniyenzayo ekuhlaleni nangakumbi? I-impact esiqonda uba okay, ingasinceda is the organization, i-funds. Singazidinga kakhulu i-funds, sizidingela izinto ezininzi in terms of having an office as an organization, having i-stipend for ii-tutors zethu because kukho ii-tutors ezininzi eziye zayeka kuthi kuba besithi asibhatalwa apha and mna ndifuna uba nemali yeColgate, ndifuna uba nento ethile. Umntu athi hayi ndifumene umsebenzi kendaweni ethile so ndiyayeka. And laa nto yoba simane sitshintshatshintsha ii-tutors iyabachana abantwana because uthi usaqhela lo, once umqhele abe seyahamba naye. So at least i-stipend for ubhatala ii-tutors zabantwana ingaluncedo kuthi, in terms of ukutya for abantwana, in terms of ufumana i-transport xa mhlawumbi sifuna uba nee-camps for aba bantwana, sikwazi uba okay, whenever we're planning something we'll be able to do it. Yes. Oh, okay. Ingaba mhlawumbi umphulaphuli omameleyo ngeli xesha angaba involved kanjani okanye angayisapota kanjani umsebenzi eniwenzayo as an organization?
umphulaphule okokuqala i-support kukuspreada the word nge-organization. I-organization ngoku izile izosebenza apha ecala ke icala apha eNdwana ePanatyiphu sikhangela izikolo sawusebenza ngeNontembiso nesinye apha iNdwana esesibini isikolo but zintathu ndisilibele sesithathu isikolo. Singalivuyela uncedo lwabahlali in spreading word about the organization so that sikwazi ukwaziwa nangabantu abakhulu mhlawumbi abakhoyo around the area yalapha ecala, kwaziwa uba ikhona i-organization ethile because yiyo into ebalulekileyo ngokuba i-organization yaziwe. And then enye nenye sawuyibona phambili but eyona nto ibalulekileyo ndifila ngathi ingundoqo kakhulu yona ukuba i-organization yaziwe uba iyinto ekhoyo esebenzayo futhi. Yes. Okay, fine. Ungathi ke umuntu mhlambi ofuna ngoku njengoba ephulaphuli athi I need to hear okanye I need to learn more information about this organization, anganikhangela phi? Andanoba ndi-allowed ukunikisa ngenamba. Okay, so unga-WhatsApp phayana yinamba yam ka-WhatsApp lena ngu-078 621 7480. 078 621 7480 yeka-manager leyo. And then eka-director yona it's 083 719 8629 083 719 8629. Zizo ke inamba zethu esifumana kuzo because asikabi nabo Facebook, TikTok, Instagram and whatsoever. Yes. Okay. Enkosi kakhulu sisindike ngoba ke uzoshare nathi information about running i-NPO. Uchilo wathi ke i-NPO yenu incedisana nabantwana in terms of ukufundisa i-skills ze-literacy and numeracy. Yes. Okay. Enkosi kakhulu ke ngalo xesha lakho. Inkosi kakhulu. Nguye ke lowo mphulaphuli besincokola naye uSindi wakwaye usincokola